Les enfants palestiniens sont visés. Ceci est une guerre qui vise les enfants. Ce sont les propos de ce journaliste britannique. Donc il n'y a pas plus objectif. Là, vous ne pouvez pas dire oui, mais non. Non, c'est quoi l'intérêt qui ment? Regardez, écoutez ses propos entièrement. The ceasefire is over. We can already hear the bombing, and I am at a hospital. There was a hit about 50 meters from here. This is the biggest still functioning hospital in Gaza. It's at 200% capacity. Yes, this is a hospital. The health system here is overwhelmed. This hospital simply cannot take more children with the wounds of war. There are children everywhere. These children are sleeping. There was a bomb literally 50 meters from here. I cannot overstate how the capacity has been reduced of hospitals in the last 7 weeks. We cannot see more children with the wounds of war, with the burns, with the shrapnel littering their body, with the broken bones. Inaction by those with influence is allowing the killing of children. This is a war on children. Il vous faut quoi de plus? Il vous faut quoi de plus pour dénoncer ces criminels qu'est Israël? Arrêtez d'être complices. Ce sont des milliers et des milliers d'enfants qui sont touchés. Regardez, vous avez entendu. Vous ne pouvez pas vous taire. Vous ne pouvez pas vous dire non mais c'est bon, c'est pas en dénonçant. Si, c'est en dénonçant. Tout ce que vous pouvez faire pour les Palestiniens, faites-le.